symud I ffwr med Mr Thomas mae fel a som. Yr rhyfel fawr ond oes dim almeinwyr yma. Yr unig ddeiau sydd yn weddill yw Mr Thomas a'r Canheli, unwaith yn fyw ond nawr yn gorwedd yn ddarfodus. Rhaid I llenwi fod darfodus bob dydd Sul. Mae'r glawn dod I lawr gen y dref Chwarel. Mae'r glawn dod I lawr ar ben y dref Chwarel. Mae'r glawn dod I lawr ben y dref Chwarel. Mae'r glawn dod I lawr ar ben y dref Chwarel. Adeiladwydd y dref o le. Nawr mae siapau souvenir yn llawn o le, ond i'r teithwyr ddim yn aros. Ac mae hyd yn oed en vision yn llwyd. Yn ein iolyn ac yn hen y groes, yn nalle aros garfan hefyd, cnawd a gwaed wedi gwywa.